Maharashtra Jotarapura kaisa gothana gothai thangka iPhone khaijana bagui family kaisa ni borok thinani nangkha o Kunal hingke 18 bosor bo nogo iPhone pairi di hingka bini ama babu sungno haipano bini ama babu sung hingke buihai rang puisa gonang bai asuk family hamya hingkai oboni bagui bini ama babu sung bono iPhone pairi nani bagui gosai manliya bini ama babu sung bono iPhone pairi nani gosiya hinai iPhone pairiya hinai bo nogni akolai thangka je hapong sakani bukhlai thinani bagui bini ama babu sung bono je 15 bosor 20 bosor ama haike je ginano kotor khe lekapora rang khorcho khaiye phurungoi tuumani tabo hingkai bini ama babu sungni kok phunaya ama haike busala masani bagui borok thinani nangkha family kaisani borok oro police rok tongo borok rok kwbangma tongo hingkai bini ama rok bono sawui bujai naikha haipano bo maniya bini babu rok sawui bujai naikha police rok joto borok sawui bujai naikha haipano bo iPhone maya kai thinani hinui bo hapong saka bachai tongkha hingkai bono je bini babu tathiri hinui bono yaglom kha haipano busala bini babu no soka hingke 2 jona no kulai thangka hingkai tai bini ama bo saichung tongoi bo tongyasuk oma hai bukha kostok manjagui bini ama bo thinani nangkha loge loge 3 jona family kaisani borok thinani nangkha kuthang tongkha hingke omo hai iPhone rok waisa lai waisa manano haipano bini busala Kunal bo manliya tamo hingke bo thinani omo hai se uansukgui tongsio hingkai omo hai busala rok manmani hamya omo hai busala rok ta manthong hinui je borok rok salai tongkha busala masani bagui bini ama babu bo thinani nangkha omo hai busala rok maya phano hamo hinui je borok salai tongkha।